Ullumikkut juuli naalersoq 2017-imi periarfissaq iluatsillugu nassuiaalaarniarpunga inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkut killiffipput, tassunga atatillugu aamma atugarissaarnerusuuneq. Per Olsen Petersenimik ateqarpunga, uangalu Inatsisartuni ilaasortaanermut saniatigut timmisartortuutut naammassinikuuvunga. Aammalu ukiuni arlaqartuni Frankrigimi universitetimi tikisilaat aamma Kalaallit Nunaanni Issittumilu inuussussarsiornermi ineriartornermi attaveqaatiginermilu aamma ilinniartitsisarnikuullunga. Aajuna qulequtaq inuiaqatigiinni atugarissaartitsineq aammalu aningaasaqarneq. Qinikkatut inissisimasuulluni pingaarutilerujorujussuuvoq inuiaqatigiinni atugarissaarnerulernermik qulakkeerinnittussaalluni. Atugassarititat ulluinnat oqimaannginnerpaaffissaa anguniarneqartuaannaajuttussaavoq. Tassanilu sakkuupput, maani Kalaallit Nunaanni immikkut sakkuupput suliffeqarfiit inuiaqatigiit pigisaat. Taakkua aqqutigalugit atugarissaarnerulernermik pilersitsiniartussaavugut. Atugarissaarnermi modeeleq eqqartorneqartartoq nunat avannarliit, tassalu Danmarki, Norge, Sverige, Finlandi, taakkua annerusumik nunarsuarmioqatigiit maligassiuisuupput aammalu taamaasillugu taakkua killiffiat angorusunneqartartorujussuulluni. Taanna aallaaveqarpoq uani graafimi akissarsiat qummut assiligunik taavalu inuit qanoq amerlatigineri uunga sanimut assiligaanni. Taava imannak isikkoqartussaavoq, tassa aajukua akunnattumik akissarsiallit taakkua amerlanerpaarpaajupput, uani inuit takuneqarsinnaasut amerlanerpaajupput, pigissaartut ikittuaraapput, pissikittullu ikittuaraallutik. Taannalu tassa taaneqartarpoq maligassiuinermik tunngavilik. Taanna kisitsisinngorlugu imaakkajuppoq, imaanngilaq ukua kisitsisit maleqqissaarlugit ingerlanneqassasut, kisianni tassa pissakittut 10-15 procent missaaniittarpoq. Akunnattumik isertitaqartartut tassa 60-75 procent tungaanut amerlassuteqartartut tassa amerlanerpaarpaajuullutik. Taavalu pisuut taakkua pisoorujussuit 10 procent missaaniikkajuttarlutik. Taanna orniginarnerpaatut isigineqartarpoq. Graafinngorlugulu imannak isikkoqarluni. Taava taanna tunngavigalugu aamma ingerlatsiniartoqartarpoq. Aammalu nunatta karsia tunngavigalugu taamannak aqqutissiuisussaavugut. Nunatta karsia qiviarutsigu taanna patajaarpoq. Solidaritet, tassa akiliisinnaassuseqarnerput nunatta karsia aqqutigalugu annertoorujussuuvoq. Taannalu eqqaamasariaqarparput uani eqqartuinitsinni, tassami tunngaviliisussaagami taanna inuiaqatigiinni atugarissaarnerulerneq. Uunga uteqqilaariarutta graafimut. Taanna taamannak nunat avannarlinni isikkulik nunatsinni qanoq isikkoqarpa? Nunatsinni isikkua assilissagaanni imatut isikkoqarpoq. Tassa naatsorsueqqissaartarfik kisitsisaataa tunngavigalugu una 2013-iminngaanneersoq qiviarutsigu aajukua taamannak inuiaqatigiinni akissarsiat tunngavigalugit agguataarsimanerit. Uani 50.000 ataallugu akissarsiallit 8.200-usimapput 2013-imi. Taavalu million sinnerlugu akissarsiallit nunatsinni 367-iusimallutik. Qanoq equnganeq annertutigisoq assersuutigissagaanni ukua 8.200, 50.000 ataallugu akissarsiat taakkua tamarmik katikkaanni. Taavalu ukua million sinnerlugu akissarsiallit 367 akissarsiat katikkaanni. Ukua inuit 367-iullutik katinnerat akissarsiaat ukuninnga 8.200-nngaanniit amerlanerupput. Taannalu equnganerujorujussuaq. Decembarip tallimaani aamma naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarutaani erserseqqinneqarpoq suli pissakittut pissakinneruliinnaratik amerlisimasut. Taannalu ineriartornerunngilaq, kinguariartorneruvoq. Taannalu eqqartugassatta qitigilluinnaqqinnaarpaa. Tassami inuiaqatigiinni sumiluunniit aningaasaliiniaraanni akilaarutitigut isertinneqartartut taakkuusaramik nunarput sinnerlugu aningaasat attartorsimasagut, aningaasaliisimasunut akiliutissagut nunatta avataani. Taavalu soorunami akissarsiat annikitsuaragunik aamma akileraarut isertartut annikittussaavoq. Taannalu tunngavigalugu aningaasaqarnerput aaqqissuuttussaavarput. Tassa kisitsisinngorlugu imaattorniarutsigu soorlu oqarutta 250.000 tikillugu akissarsiallit nunatsinni, taakkua inuiaqatigiinni 70, 75 procentii taama amerlatigaat 250.000 tikillugu akissarsiallit. Taavalu ilisimalluarparput nunatsinni akit qanoq qaffasitsigilluinnaqqinnaartigit, taamaattumik nunani allani imaassinnaasoq 250.000 aningaasarpassuusut, kisianni nunatsinni akit taama qaffasitsigit tunngavigalugit angallannerup akii, pisiniarfinni nioqqutissat akii, sorpassuit inuuniarnitsinni ulluinnarnitsinni pisariaqartitagut, illumut akiliutit assigiinngitsullu tunngavigutsigit 250.000 angigisassaanngillat. Taamaattumik tassani oqariartuuteqarninni uagut qinikkatut atugarissaarnerulernermik aqqutissiuisussatut inissisimanitta pingaarnersaani niaqutsinni pingaarutilerujorujussuaq minnerunngitsumillu aamma uumatitsinni qulakkeerniartariaqarparput uuma aappaluttup assiliap allanngortinnissaa, tassalu pissakittut nunatsinni imaattut ima ikinnerulertittariaqarpagut. Taava nunanut allanut sanilliulluta uagut periarfissagissaartorujorujussuuvugut. Qanoq taamanna oqarsinnaanera uanga nassuiaatilaassavara. Nunatsinni aningaasat kaaviiaartitat qiviarutsigit, tamarluinnaqqeqqeqqinnaasut qiviarutsigit, aningaasanik kaaviiaartunik namminersortunit taamaallaat 10-20 procent kaaviiaartinneqarpoq, sinnerilu tassa 80-90 procent tungaanut imannak eqqornerpaaffia pinngikkaluarlugu kisianni assiliaq takutinniarnerullugu. Tassa taakkua toqqaannartumik toqqaannanngitsumillu pisortat pigisaanik pisortallu ingerlataanik kaaviiaartinneqarput. Taavalu piginnittutut inissisimanerput tunngavigalugu uagut pigisagut piumaffigisinnaavagut iliuuseqarpullugit assigiinngitsut. Tassami piginnittup, piginneqatigiiffinni piginnittup pisussaaffia annerpaartaavaa nammineq soqutigisani aallaavigalugit ingerlatsisoqarnissaa. Qinikkatullu inissisimanitsinni atugarissaarnerulernissamik siuarsaasussatut taanna naapertuuttariaqarpoq siulersuisoqarnikkut assigisaatigullu. Taava ingerlaqqikkutta uani pisortat pigisaanni ingerlatseqatigiiffinni pisortallu nunatta karsia assigisaallu kaaviiaartitaanni inissisimasut amerlanerpaat suli oqartariaqarpugut qallunaajusut, nunami allamiusut. Namminersortullu aamma qiviarutsigit tassani oqartariaqarpugut namminersortup iluanni nunatsinni ingerlanisuni taakku tassani aamma 90 procent missaat nunatta avataaninngaanneersuullutik. Taamaattumik taanna equnganeq malunnartorujorujussuuvoq, tassami inuiaqatigiit soqutigisat aallaavigissagaanni isiginnittariaaseq allanngorluinnaqqinnaartariaqarpoq. Tassa una tunngavigalugu nassuiaaneq qiviassagutsigu uunga qissimilaarutta una pingasunik teqeqqulik qivialaarutsigu takuneqarsinnaavoq inuiaat kalaallit tassani assilineqarsimaneri. Taavalu atugarissaarnerulernissamik ingerlatseriaaserput qiviassagutsigu imaappoq taamannak inuiaqatigiinni pissakittut amerlalluinnaqqinnaartigitillugit ingerlatseriaaserput, aqutseriaaserput Kalaallit Nunaanni, akini inissiisimanerput, angallannermi akini inissiisimanerput, illoqarnermi ineqarnermi akini inissiisimanerput, tassa periarfissiisimanerput atugarissaarnerulernissamik inuiaqatigiit 10-20 procentiinnaasa taanna periarfissarivaat. Tassa imaappoq inuiaqatigiit amerlanerussuteqarluinnaqqinnaartui 80-90 procentit taakkua akileraaqataasarlutik. Tassami akissarsiai qanorluunniit appasitsigaluarunik imaluunniit appasiffissaq aalajangersimasoq tikillugu akileraartartussaapput. Taavalu akileraartarnermikkut nunatta karsianut akileeqataallutik, kiffartuussinermi isumaqatigiissutit, piginneqatigiiffiit piginneqataanerat assigiinngitsorpassuillu akilersueqataaffigivaat. Assersuutigissagaanni angallannermi, silaannakkut angallannermi kiffartuussinermi isumaqatigiissut akileraarutertik aqqutigalugu akileeqataaffigisarpaat, kisiannili pissakitsuuneq tunngavigalugu soorlu 250.000 ataallugu akissarsiaqarlutik. Minnerpaarpaarpaamilluunniit assersuutigalugu ilaqutariinnguit Upernavimmi najugallit SIK tunngavigalugu akissarsiallit aappariit nuliaq uiusorlu pingasunillu meeraqarunik. Assersuutigalugu Upernavimminngaanniit Sisimiunut apersortittuliarniarunik akissaqanngillat. Minnerpaarpaamilluunniit taamanna 40.000, 50.000 tungaanut immaqa akilimmik akiliillutik Sisimiunut apersortitsiartornissamik. Uffali akileraartarnermikkut ingerlatseriaaserput akilersueqataaffigalugu. Taamaattumik taamannak oqartarnitsinni atugarissaarnerulernermik qulakkeerinnittussaalluta, atugarissaartitsisuulluta, eqqaamasariaqarparput kikkunukua Kalaallit Nunaanni atugarissaartikkigut. Atugarissaartitagut inuiaqatigiinni tassa aajukkisimi sinnerili akileeqataasarlutik periarfissaqanngillat. Assersuutigisinnaavara sakkortunaalaarluguluunniit assigiinnarpaa, illit sanilerpillu allallu oorinik tuniuninnga uangalu biilisillunga, taavalu biilit ilissi akilersussuasi kisianni ilaasinnaanngilasi. Ilaaniaraluarussi oqarfigisassuassi, 1000 kronimik akileeqqaarlusi ilaassuusi. Taannalu ila tassa taamannak ingerlatseriaaseqarpugut nunatsinni. Naapertuutinngitsorujussuuvoq atugarissaarnerulernermik qulakkeerinninniarluni equnganeq pilersinnikuuarput qimakkuminaatsorujussuaq. Allannguisariaqarpugut aqutseriaatsitsinni ingerlatseriaatsitsinni, taanna pingaarutilerujussuuvoq. Ukua qissimilaariarlugit assersuutigilaariartigu massakkut Inatsisartuni amerlanerussuteqartut tassa Inatsisartuni 31-usuni 30 akuersaarpaat. Uanga kiserteqqeqqinnaammat taanna itigartitsissutigaara mittarfiliornissamut aningaasaliissutissat. Taakkua aallaavigigutsigit mittarfiliornissamut aningaasaliissutissat qimerlualaarutsigit ilimagilluinnaqqinnaarpara 5 milliard tungaanut aningaasaliissutaajumaartut. Taakkua tunngavigalugit taava mittarfinnik aningaasaliinissaq assersuutitut uani tikillatsialaariartigu, tassa ilimagisinnaavarput inuiaqatigiinni taakkua mittarfiit tamarmiutillugit 5 milliardit missaanni aningaasaliissuteqartoqartariaqartoq. Taakkualu ernialerutsigit 3 procentimik, tassa imaappoq ukiumut erniaannarnut akilersuutissat 150 millioniupput. Taakkua 365-inut ullormut siaarutsigit ullormut erniaannarnut 410.000 kroner sinnilaarlugu aningaasaliissutigineqartussaapput. Tassa erniaannai. Aammali naaffeqarneqartussaammata eqqaamassavarpummi kinaluunniit sunaluunniit nunatsinnut aningaasaliinavianngilaq iluanaarnissani qulakkeerniaqqaartinnagu. Taamaattumik aamma naaffeqarneqartussaapput, naaffeqaatillit nalinginnaasumik marloriaataasarmata ullormut aajuku akiliutigineqartartussat mittarfiliornermut. Taannalu mittarfiit aallaaveqarput atuisut akilersugassarimmassuk. Taannalu aallaavigutsigu eqqaamassavarput Inuiaqatigiit taakkua 56.000-iulluta akilersortussaavugut tamarluinnaqqeqqeqqinnaanngitsoq. Piumagutta piumanngikkutta mittarfiit atussagutsigit atussanngikkaluarutsigilluunniit akilersueqataasussaavugut. Taamaattumik eqqarsaatigisariaqarparput pingaarutilerujorujussuaq una. Kikkunuku atugarissaarput nunatsinni. Atugarissaarnerulerneruvoq annikillisinneqassanngilaq. Aajukua atugarissaartut. Annikinnerpaaffianiipput atugarissaartut. Amerlisartariaqarparput aqutseriaaserput allanngortillugu. Uani akissarsiat agguataarnerat takuneqarsinnaasutut uunga qorsuttut ilisariaqarparput. Taamannak ingerlatseriaaseq naleqqutinngilaq, naapertuutinngilaq, inuiaqatigiinni naalliutsitsineruvoq, artukkiinerujorujussuuvoq taanna oqimanneqartariaqarpoq. Uanilu nassuiaaninni annikikkaluartumik neriuppunga paasilluarsimagissi pisariaqarpat aamma aperisinnaavassinga Facebookimi, qupperneqarpunga aammalu Inatsisartuni nalinginnaasumik aamma attavigineqarsinnaavunga taannalu periarfissaq atorlugu nassuiaalluarnerunissannut itisiliinerunissannut aamma tikilluaqqussavassi. Qujanarlu tusarnaarassi.